Hmm. Ako an ako naging papaybarohan bug-os nga man mamati labis na kung makakaabot hanggadto na akong bugto ini nga akon naging ah, papasabot o gin tatawag ngadtoon akon pulos ngan hinigugma nga bugto nga maiha na nga panahon nga akon kahidlaw ngan hingyap nga igkakirita nga dapat bumalik na nga di ngan magkausa na kami didiha gobyerno. Bumalik na nga diha gobyerno kay para maging murayaw, maging mauswag ngan mabugos ang pamilya labis nan akon mga umangken nga imo binayaan nga ah, mga bata nga dapat ah, mag mabuo na kay nagdadagko na nga waray amayan bata tapos dili man liwat dili ko man lat nalulungunan kay adto man ha barangay tapos dili man lat napakadiha akon nila amo nga gin hihingyap ko nga makakabot la itong kung umuli ka nga akon bugto kung dili man makadirektang makabatian ang mga ang makabati na lang ang mga masa ang magsumat dili mag-alang nga ipaabot ngadto kung bisan hino nga maka igkirita sumatan ang akon bugto nga bumalik na nga diha gobyerno para mamugos na namon pamilya ngan iton laan solusyon han mga problema nga magiging mamurayaw kay kung magpapabilin ka dithon nga akong bugto nga diri mabalik nga di waray gud panahon nga makakabot hinmurayaw kay ang hingaradtuan iton katapos-tapusan ang kamatayon gud waray gud iba nga hingadtuan kay kung maarag man ano man ang ulian ngan waray kwintahan imo pamilya nga nagserbi ka kabataan nagserbi ka mga ang pamilya ano ang nagiging mabugat gid nga ginaawilan ha ah, imo sakripisyo nga nitong nga sakripisyo diri ito makakabot ang hingya pag isisiring nga mga katalwasan tungod kay aadaan ang gobyerno nga pinakatunay nga mag ah, bubug-os ang katawhan nga Pilipino ngan ang magkakabot ang mga problema nga imo gin propaganda didto nga puro dili makakabot kay waray mga kakayahan nga igkakabot tungod kay puro la istorya ang gin iistorya masa. Ang aktuwal nga aton pagkabuthan kakurian ang aton bug-os nga pagkaurusa kay Asyaan bug-os nga nagbuburublig Asyan bug-os nga nagsusuporta ngan iton ang pinakamauswag nga madagmit ang pagkabot ang katalwasan. Tungod kay ang murayaw ada ang man buylo nga panginabuhi ngan ang mauswag nga panginabuhi ngan damo nga mga imbubulig nga gobyerno nga mga programa nga ang siri-siring nga pabahay kami naka karawat na dinihan pabahay nga ito nan aktual nga nakikita ang publiko nga amon nakabot amon problema. Tapos ang buylo nga panginabuhi nga dila nagiging mauswag ang aton panginabuhi. Tungod kay waray na ang mga seguridad, mga pagkakaput pirmi ang seguridad sa oras-oras nga ada
titinagan pirmihan seguridad. Ito na ang pinakamasarig. Yan na ang kadelikaduhan han imo diri ka matuod han akong istorya. Ang kawarayhin ang kakabutan ngadto gud han dala ng kasisidman nga pwede para ang imo ang akong pakibugto ay imo. Salit kon imo ako pamatian, hininga akon gin hahangyo ha imo ug gin papanawagan. Asen yan akon solusyon pag magiging maupay ang aton ang pamilya kung ikaw mabalik na di gobyerno. Salamat.